Bon, di resientemente nos a anunsiá sigur ku pa nos yega na un kooperashon sigur ku KLM pa añadí vuelonan adishonal pa fin di aña. Esaki ta pa motibu sigur di e plan di rekuperashon ku a papia ta ku nos tin ku yega bèk na e montante di bishitantenan ku nos a kostumbrá kuné, pero tambe for di e merkado di Europa, di Hulanda ku nos a mira un un kresementu basta supstansial, pero tambe pa ku e próksimo 3 lunanan ku ta bini tambe nos a mira un kresementu i pa por, mi ta kere, kumpli ku e demanda aki, a yega tambe na akuerdo pa bini ku vuelonan èkstra for di Hulanda huntu ku KLM i ta papia akinan di 15 vuelo adishonal den luna di desèmber i yanüari ku lo bai sigui duna e oumento ku nos mester pa ku rekuperashon turístiko. Papiando di vuelonan for di Hulanda, nos sa ku tin vários kompania mas ta bulando e ruta sigur pa Kòrsou. Tin intenshon ku Boneiru tambe lo bai tin otro kompanianan ku lo bai bin bula Boneiru? Bon, esaki ta un bon pregunta. Jammer ta mi no por papia riba detayesnan riba kua avion, kua di unda. Loke sí mi por indiká ta ku Ofisina di Turismo huntu ku Aeropuerto di Boneiru, huntu tambe ku Gobièrnu di Boneiru, ta bezig ku diferente reunionnan den un base anual ku diferente aerolínea pa rutanan nobo for di merkadonan nobo. Loke tambe nos a presentá den nos Tourism Summit ta si e prioridatnan di unda nos lo ta enfokando awor aki pa haña servisio aéreo mas lihé posibel. Esakinan ta áreanan for di Merka, nos papia ku nos lo ke mira vuelonan for di e Tri-State Area, den e kaso aki JFK Aeropuerto. Nos papia tambe riba, por ehèmpel, Canada, ku ta un punto di prioridat pa nos, i tambe nos papia riba e merkadonan sekundario den Europa, ku ta, por ehèmpel, Bélgika, Alemania, ku nos lo ke mira kresementu den e próksimo temporada ku ta bini. Un di merkadonan ku sigur semper ta keda un merkado ku pa nos ta importante pa konektá Boneiru ku bèk ta e merkado di Latinoamérika, papiando, por ehèmpel, Panamá òf Bogotá. Tur esakinan ta sigur gatewaynan ku ta importante den e struktura turístiko nobo ku nos ke bai krea, pero tambe den e plan di desaroyo ku nos tin ku yega na dje. E ta un proseso mas largu, e no ta un proseso fásil, pero sí ta hasiendo tur esfuersonan pa nos por yega na un vuelo adishonal òf rutanan nobo den futuro serkano.